Pathian thu thiang lim chiari ni lawngai thlang o zo swa bung som panga na tangin juda ho ram chan tur tin juda thla te hnam an chung ko zir zela an chan puala ruat chu edom ram ri chin chim lampang jin thaler thleng hialin chim top thleng rakin ani tin chim lampanga an ram ri chin tuifin riat al top rak chim chong liteng sola tangin ani tin akrabim chawna chim lampani nakal zela zina vat nga tin gades barne chim lam tin gades barne chim lama achawa hezron avatlenga tin adara achawa karka akwal khunga asmona akal zela algopta luya achhuaka tichuan tuifin ria chu ramri top chin chu ani chu chim lampanga in ramri chin tur chu ani yang chak lampang ramri chu tuifin riat a jordan chhuwa tak chu ani tin mar lampang ramri chu tuifin riat liteng so jordan chhuwa atangin ani a ramri chu bet hokla a achawa bet araba mara akal zela tin ramri chu reubena fapa bohana lunga a chho zela tin ramri chu akor ruama tangin debira a chho zela lui chim lama om adumi ma chhona depa gilgal lampanin marlama akal zela ramri chu sms tuya chuan akal zela enrogela achhuwa kani tin ramri chu hinoma fapa ruama zibas ho ram sir chim lam chu jerusalem ani thlengin a chowa tin ramri chu hinom thlang lampang ruambula om tlang chi pa a chowa chu refrain mar lampang ruam top rak thlengani tin ramri chu tlang chi patangin neftowa lui tuite thlengin an kaltira e front tlanga khopuya kal zela tin ramri chu baala chu kiryat ziarimani an kaltira tin ramri chu baala tangin thlang lampanga sir tlang thlengin a in so kwal thla le a mar lampanga ziarim chu kesalon ani tlang hrula akal zela bet semesa achuka timna lama akal zela tin ramri chu mar lampang ekron hrula akal chhuaka tin ramri chu sikrona an kaltira tin baala tlanga akal zela zabniela achhuaka tin ramri chu tuifin riata avatopani tin thlang lampang ramri chu tuifin riat zau takle akam chin zong chu ani chung ramri chin zong chu ani juda thlate tana an chung ko zirzela ruat chu keleban hebron le debiran hi tin zefunia fapa keleba chu lalpan Joshua thu ape kangin juda thlat te zinga chuan chanpuala siam sak ve a chu kiryat arba ani arba chu anakapa ani chu hebron an tibok tin keleba chuan chu khwa ta chu anaka pa te pathum sesaya te ahinama te talmai te anaka fa te chu an hnot chhuaka tin chu tatang chuan debir khwa mi te hanruna ama chuan debir khoming chu kiryat sefer ani tin kelepan tu po kiryat sefer han beya han la theya piang chu ka fanu aksi nu puya ka nei ti rang atia tin kelepan una kenaza fapa otnielan a han la a ti chuan a fanu aksi chu nu puya a nei tir ta a tin apasal ne na vathlen chuan aparam dil turin a fuya tin sabing tunga ta achuka kelepa chuan a hnena inge idu le alo tia ani chuan enge modil cheka du ani chimlam ram ro taka mi omtir ta sia tuikhur mi pitel bok turin ka ngena che atia ti chuan tuikhur chhakta le thlangta chu apeta a juda khuate chung chu ani juda thlate hnam an chung ko zirzela an ro chan chu tin chima edom ram riv vadep tu juda thlate hnam khopui mortong te chu kabziel te edar te zagur te kinat te dimona te adada te gedes te hazor te ithnan te zip te telem te bialot te hazar hadada te keriot hasron chu hazor ani amam te sema te malada te
Hazargada te Hesmon te Betpelet te Hazarsual te Beerseba te Bisiothia te Baal te Lim te Ezem te Etalot te Kesil te Horma te Ziklak te Madmadna te Sansana te Lebaot te Silhim te En te Rimon te khopui zong te chu a khoper te nen kho somni le kho kwa ani tin phai ram lama chuan Esaol te Zoar te Asna te Zona te Enganim te Tapua te Enam te Zarmut te Adulam te Soko te Azeka te Saraim te Adithaim te Gadera te Gederothaim te khopui te chu a khoper te nen kho som le kholi ani Zenan te Hadasa te Migdalgat te Dilian te Mispe te Zathiel te Lakis te Boskat te Eglon te Gamban te Lasmas te Kidlis te Jederot te Bet-dagon te Naama te Makeda te khopui te chu a khoper te nen kho som le kho ruk ani Libna te Ether te Hasan te Ifna te Hashna te Nezis te Kela te Akzib te Maresa te khopui te chu a khoper nen kho kwa ani Egron le a chevel khwa te le khoper te chu Egron atanga tuifin ria thleng hialin Asdod rula zong a khoper te nen Asdod le chevel khwa te le khoper te chu Gaza le chevel khwa te le khoper te chu ai gupta lui le tuifin ria zaw le akam chin thlengin tin tlang ram lama chuan Samir te Zatir te Soko te Dana te Kiryat Sanna te chu debirani Anap te Estemor te Anim te Gosen te Halon te Gilo te khopui te chu khoper te nen kho som le kho khatani Arab te Duma te Esan te Zanim te Bet Tapua te Afeka te Humta te Kiryat Arba chu Hebron ani Zior te khopui te chu khoper te nen kho kwa ani Maon te Carmel te Zit te Zuta te Zeriel te Zogdam te Zanoa te Kain te Gibia te Timna te khopui te chu khoper te nen kho som ani Halhul te Betzur te Jeder te Marat te Bet Anat te Ate Eltekon te khopui te chu khoper te nen kho rukani Kiryat Baal te chu Kiryat Zernim nani Rapa te khopui te chu khoper te nen kho ni ani Thaler lama chuan Bet Araba te Medin te Sakaka te Nibsan te Jikhopui te Engedi te khopui te chu khoper te nen kho rukani Jerusalem khwa mi Zebas ho ero chu juda thlaten an hnot chuak theilawa chuti chuan Zebas ho te chu juda thlat nen tun thleng hian Jerusalem a anla cheng za ta reng ani bung som le parukna Ephraim le khothlang Manasseh ho chan turam Josepha thate chan pual chu Jericho zon Jordan atangin thaler kyang chaklam panga Jericho tuya chuan achuaka Jericho atang chuan tlang rama Bethel thlengin a chhozela tin Bethel atangin lusa achuaka Ark ho ram ria atarot thlengin a kalzela tin thlang lampanga Zaflet ho ramri Bet Horon thlang ta zok ramri Gezer thlengin a chhokzela chu tuifin ria ta achuaka tichuan Josepha thlate Manasseh le Ephraim chi te chuan chanpuala an nei ta a Ephraim ho chantur an chung ko zirzela Ephraim a thlate ramri chu hetiang hi ani chaklam panga an chanpual ramri chu atarot adar ani a Bet Horon chakta thlengin tin ramri chu Mikmethat marlam thlang Mara thlang lampanga achuaka tin ramri chu chak lampanga Tanat Silo thlengin a let lia Zanoa chak lam ma kalzela tin Zanoa atang chuan atarota te
nara ate chuk zela Jericho wa thlenga Jordan a chuaka tapua atangin ramri chu thlang lampanga kana luite thlengin kal zela chu tuifin ria ta chuaka chung chu ani Ephraim a thate nam an chung ko zirzela an chanpual chu manase thate chanpual zinga Ephraim a thate tana ko puiruat ransak te nen a kho pui zong te le a kho per te po tin gezera om kanan ho te chu an not chuak lova kanan mi te chu Ephraim ho te zinga tun thleng hian an la oma na thoka roya tan chhar loa an om ta zok ani bung som le pasarina khothlang manase ho chantur tin manase thate chanpual chu heng hi ani chu Josepha fatir kha ani a gili ta pa manase fatir makera ero su indomi ani a wangin gili le basan ram chu ani a tin chanpual chu manase thate dang zong tan an chung ko zirzelin abia zera thate tan heleka thate tan te asar riel thate tan te sekema thate tan te hafera thate tan te semida thate tan te chung chu an chung ko zirzela Josepha fa pa manase tha mi pa te chu an ni manase fa makera chomi fa gilida chomi fa hafera chomi fa zilofed hada ero chuan Zilofi hada ero chuan fapa nei lovin fanu hlir anei ani chunga fanu hming te chu malai te novai te hoklai te milkai te tirzai te anni tin puithiam Eliezer ma ale nuna fapa Joshua ma ale milian ho ma an vakala kan unau te zinga hian chanpual min pe ve turin lalpan mosia kha thu ape ani ti in an soya chu chuan lalpa thupek angin an pa unau te zinga chuan chanpual ape ve ta a Jordan rala mi gilit lebasan ram tiam lovin manase chanpuala mun soma thua manase fanu te chuan afapa te zinga chanpual an nei vi awangin ani gilit ram chu manase fapa dang te chuan an changa tin manase ram ri chu sekem chaklama om aser tanga mit metha thlengin ani tin ram ri chu dinglam panga et tapua mi te ram omna thlengin akala tapua ram chu manase ta ani a manase ram ri depa tapua ero su Ephraim a thla te ta ani tin ram ri chu kana luite tin ram ri chu kana luite a luite chimlam panga chuana chukthla a chung kho puite chu manase kho puite zinga mi Ephraim ta ani manase aram ri chu luite marlam panga ania tuifin ria ta chuaka chimlam panga chuan Ephraim ta ania marlam pang chu manase ta ani tuifin ria chu ram ri ani marlam panga chuan eser thlengin avania chaklam panga chuan Isakar thlengin a han ni a Isakar le Esel rama chuan manase en betsan le a chevel khwate Ibleam le a chevel khwate Dora omte le a chevel khwate Endora omte le a chevel khwate Tanaka omte le a chevel khwate Megiddoa omte le a chevel khwate zo khosang pathum te chu ani ema sela manase thate chuan chung khopuya omte chu an hot chuak theilawa kanan mi te chu chung rama chuan an ong lui tlat meya tin heti hi ania Israel thate chu an lo chak tak tial china chuan kanan ho te chu natoka royatan an om tira an hot chuak fai vek talo Ephraim le khothlang manase hovin ram an dilbe tin Josepha thate Joshua hena engtizia nge moni ro chun tur chan pual mun khat chan khat chau min pek bik ni le kan tamte nul nen lalpa lain tun thlengin mal min somna sa hle mei si nen ti in an soya tin Joshua an hena in tamanu Peris hote Rephaim hote ram ngo te khi in omnan han thia ta cheu Ephraim tlang ram hi in tana che luat tuk si chuan atia tin Josepha thate chuan tlang ram hi kan tana tok lo ni phai rama kanan ho cheng zong betsan le khopuya omte le Zeriel ruama omte hian to lai lir an nei theu bika antia tin Josepha chungte Ephraim le manase thate hena chuan in tam hle a chakpo in chakboka chuti chuan chan khat chau zong in nei lovang chu tlang ram khi in tan
ni ang hmiang tlangram khi intan ni ang hmiang ram ngaw mani sila inthiat anga a ram chin zawng chu in ta ani dawn nia kanan ho te chuan tuifin riat kanan ho te chuan thir tawlai lir te neiin chak hle mah sila in la nawt chhuak dawn ani tiin a sawi a a thu thianghlim kan chhiar te lalpan kan zavai mal min sawm sak ro se.